Tolangam calling out, Chavanam Chavenau, Silanaziega, Silanaziega Meister, Ungalingu Yangaman, Ungalingu Venaba. Same galam. Full busy na ako. Happy makasala full. Baba, tapos ay bus. Full na sugas pa lang full. Kaya Kaya mas na bali whisky ah. Chita. Pa na. Ang bali na bias pa na. Nagkale lagi oh. Aman. Uspanando wena. Bam na. Wena la kabelo ngako challenge kaloku into. Uspanando wenza lo. Ngithule kuyise izandla. Wenza ntoni uspanando? Ngikusidepu. Oh, iplumber. Thetha ngam na. Eh. Hana sibethe sawe. Upeya takutheni ka. Mna. Akugqibela ngako challenge wena. Mna Isiphiwe sibi siphiwe. Mna ndiligcule kumsebenzi wezandla mna. Ba Wenza nto? Mna. Umsebenzi. Bakheni kwetepu. Kheni kitepu wena. Live. Ekasi kuduka ikepu. Hayi. Amini itepu man. Ungazingalulayo. Kuduka itepu. Wena ulungisa itepu. Uqala nini? Ngiyazilungisa nzima. Masheshe uqala nini ulungisa itepu? Ngibuza into ezininzi mani. Okay man, mahlule yabo. Mamela man. Ngitshela bona bomfethu. Chuba. Ukubhatala emalini okay yebo. Jonga, itepu moshakele yabo. So ngifuna uyilungisa wena yabo. Sibe grand, zi3 ke boyitanka. Itanka losibini elincane. Lungisele kamasipala nje. Yabo lepha idongeni pha kum. Ulungisa yona. Ngizokwazi ukulungisa zweni mfethu. Ya 25 stina yabo. Okay, ngifuna ngomsi wena. Tholakala la anytime. Ngifuna ube late la wena. Ya mfethu mani. Za. Ngomsi mfethu. Utshintsha unuka namakhwapha ngo. Asisipani. Isuke emseyebi kalo. Thina siyapeya kodwa sisipani so. Ekusehila mnganami. Buyile la we. Ya usethi ngo. Aya abantu kuzinge plumbing ngimambethe itepu ntona. Amakoyeka man. Amakoyeka beke zitaba man. Teta. Ya man. Itsebathi ntoni makele tep? Alungisa mthana man, bukele wena ngo-channel O. Kaloku nonibukela mmela kude man. Awutshela ngafuna ubukela wena fanele. Abo banzoyilungisa njani ngijongile. Amela kude man. Itepu yasekhaya, ungalingi itepu yasekhaya sana. La abadala mengigcwele abadala. Mhlawumbe bakubamba bazokubethwa abahlali. Betha ba. Nesitorom kaloku.